wan carry me play, abi? You wan carry me play, abi? Me, Akaba girl. Akaba from Akaba. I go show you say I be Akaba girl. Na, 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 na. No worry na. I go show you. Just wait, just wait. I go show you. No, no, nothing she fit do. So you contact this girl, I make you call me come outside. This stupid girl. No worry na. I go show you na. Jesus, Jesus, Jesus! Wetin you do, madam? Hey, Jesus! You don turn this road to stone just now. Wait, wait. Abeg, abeg in the name of God. Abeg in the name of God. Shey you dey deny the belle wey he give me? Wetin be the problem? How much you need? How much you don spend for the belle? Wait, I go give you back the money. How much you don spend? I don go borrow like 50,000 naira. 50,000 naira. Yes o, I don go borrow money. Abeg, turn this man to human being. Sef, he no wan give me. I don make me don go borrow money from people hand. I wan take pay am. Oh yeah, you don do. Abeg, just turn am back to human being. Hello guys, it's your boy Chiboy, and we are here again today to solve another mysterious case. Guys, this one is very heart touching. This one have to do with heart. You understand? So you know we are called for this, and we will continue solving problems till the end of time. This is our calling here, okay? So in case you have any problem you want to, you know, you want us to solve, you want to share with us, you know what to do. Just send us a DM. We'll get you and we'll give you the directions you need. Okay, I have a lady here. This young lady has been disturbing my phone. She has been calling me, disturbing me that there is a story that she wants to tell me. There is something that happened in her life that somebody told her about me. Then she watched my videos on Facebook and everywhere. So I told her to come. She came to my place. She narrated this story to me. Guys, you need to hear this story by yourselves. You need to hear it from her. You understand? Make e no be like say I dey cap too much. Make e no be like say I dey talk too much. You understand? So without wasting much of your time, I will just give her the mic so that she can narrate everything to you guys. You understand? So, young lady, without wasting my audience time, just tell us your name and that same story you told me inside. Just repeat everything in details. You understand? Don't miss anything, okay? So tell me your name and My name na Faith o. Faith. So one of our compound boy like that, one of our compound boy like that, our neighbor, na him dey worry me o, say he like me, he wan friend me. I say me, I dey with my aunty, I no dey do all these things dem. I no dey like do dem. I dey with my aunty. This boy say no, say he like me, say abeg make I friend am. I say no, I no gree. My aunty na him me I dey with. I dey with somebody, under somebody, under somebody care na I dey, I no go fit. He dey worry me o. As be say I be woman na, before you know, he come dey tell me say he love me, he like me and all the rest now. So I come fall for am. I come fall for this guy o. All of a sudden now, I come fall for am. So one day like that, he come invite me go him house. I come Wait o, na your aunty you dey stay with? Yes o, my aunty na I dey stay with o. But when the boy dey disturb you, your aunty know? She no know. She no know say the boy dey worry you? Yes. And you no tell her, abi? I no tell her, na him be this, I no tell her. She no know. So now he come invite me go him house. I come go him house o. I come go him house that day. Before you know, he don dey pull cloth. Don dey pull cloth. I come sit down with am. As him dey dey look, all of a sudden, na so he grab me. He just grab me, na so he just push me for bed. Na so the things come dey start o. He come follow me. Guys, this matter is deep. But you go the guy house? Yes. Just continue, just continue. Na from there, he come follow me, come do that thing na wey man and woman dey do. Yes o, come do am. So I come comot from him house that day. Don reach 1 month, 2 months, my visitor never still come. I never still see period up till now. So I come go for checkup na, come go run test. So I come go for the checkup, come go run test na. Positive, I get belle. I come get belle. As I get the belle, I come tell this guy o, I come tell this my neighbor o, say like this, like this, I don get belle. The thing wey you do that day, wey you force me do that day, I don get belle. This boy. Wait o, this word wey you use now, this force, he actually force you do this thing, abi you do am in agreement? Or you know say you tell me say you come pity the boy, come accept to friend am, but as you go in house now, na force him force you come the house. He no force me go him house. I go the house. He say make I go. So me, I come think say na just to visit am na. We no go do anything. So, but as he wan do the thing, you no resist now. As he hold you, as he grab you, you no pull off now. I dey try to shake my body, dey try to argue with am, but you know say I be woman, I no get that strength. I come fall na, na im cause am. I understand. So as you don get the belle now, as test don show say you don carry belle, you don tell your aunty this thing? Your aunty don know say something don enter this belle? No, I never tell her. I never tell her the thing. So I come dey see your post dem na for Facebook, for internet na. Now I come talk say make I explain, make I come find way come meet you na, make I come explain the matter give you. Now I take come meet you that day na. Now I take come meet you, come explain to you. So now how I wan do am? If I tell my mother now, if I tell my father now, dem go disown me for house. Dem go do me strong, dem go pursue me. And I no know where to go. My aunty sef go pursue me if she know. I no know where I wan go like this. How I wan start from? Na make as you dey help people now, I say make I come meet you, abeg. Abeg, make you help me. This boy in question, you know where he dey stay, abi? You say na your neighbor, abi? Yes, I know where he dey stay. So if I tell you now, make you carry me, make we go in place, you go fit carry me go? Yes, I go fit carry you go in house. I go fit. This journey wey we wan embark on now, are you prepared for this journey? I'm ready. I'm fully ready. I go do wetin dey my mind. Me, I know wetin dey my mind. I go do am. I go do wetin dey my mind. Wetin dey your mind? I hope no be bad thing dey your mind. No, no be bad thing, but me, I go do am because he wan carry me play. I go do am. Guys, this matter is getting tougher. But we go solve this matter. By the grace of God, we go solve this matter because there is no matter that comes to me that will end up unsettled. We go settle this matter. We will get to the root of this case. We go settle this matter. For now, make we go see this guy. Make we know why. You say he no wan take responsibility for the belle. He no wan do anything, eh. He no wan, in fact, he wan dey deny am sef. He just collect finish, clean mouth. Collect finish, clean mouth. He don dey deny the thing o. Make una see me see wahala o. Hell. Na this thing we dey talk o. If you never ready for this matter, responsibilities dey o. If you never ready for this matter, no go enter wetin you know say you no go fit finish. So like this now, una go follow us. Make we go this guy place. Make we go mount am. Ask am why he no wan do the needful for this babe. You understand? So camera, make we go. Just cut it, eh? Make we just go. When we reach there, you play am, okay? Let's go. Let's go. Make we go. Okay, guys, we don reach the guy place like this now. So na this place na, abi? Yes. Where he dey stay? This road, this inside. The first road. Come first, come show me the place well. For where? Na for here, this side. Okay, this room wey dey here now. Yes, that this first room. Yes. Okay, guys, we don reach the guy place now. She don show me where the guy dey stay, the room where the guy dey stay. I no go like make she follow me go inside. I no know wetin fit happen for that side. So you go just dey here. Make I go inside, go call the guy so that he go come here where everybody dey see. So that in case of anything, me sef, I dey fear o, but God dey, we go solve this matter today. So just wait here, you understand? Guy, I dey come, just dey here, I dey come. Man, go call the guy for inside. Guy, abeg, come, come, come. Okay, guys, the guy don come. Guy, how far? Wait o, na 'cause of this girl na make you call me come here. Na she now. You know am? I know this girl now. So wetin make you call me come? Wetin she dey come do for here now? Calm down now. This girl been tell me something. This girl tell me say you knack her, give her belle, na true? I take give you belle na. You dey craze? Why you dey lie na? You no. Wait, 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 na me. I go beat her, I go beat her na. Wait, wait, leave her, leave her. Guy, don't do now. You wan beat her for my front? Wetin happen? For wetin now? I go beat her for your Stop, stop, beat her. I go beat her. I go beat her. See, if no be say I come here to make peace, eh? Wetin I go do with you for here? Wetin happen na? Because she wan make my tell my uncle pursue me for house. Why you be like am? You no know? Na who she na? Na me give her belle. All that See, see, wait, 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 wait. No just make me vex. You understand? I came here for peace. Just let me do this thing in peace and leave here in peace. Wetin happen now? So if dem leave you, you go go dey beat woman. So calm down o, you are still a young man. Which kind thing come be this one now? She wan make I come and pursue me. I mean, I still dey learn from oga place. You still dey learn for your oga place, but you dey knack woman. No, no. When you be dey knack her, you no know. You don give her belle now. You dey go deny. Other people dey fuck up. Eh? Wetin? Which people? No talk that thing again o, before I go put am for your body for here. No talk that thing again. Wetin happen? So make we just leave this matter. Make we just leave this matter. Make e just end like that first. The problem here now, wetin we wan do now? Babe, wetin you wan make we do for this place now? What is the problem now? You wan make this guy, you wan make him take responsibility, abi? I want make him take responsibility, but if he no gree, I go do wetin dey my mind. I go do wetin dey my mind. Na, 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 na. Calm down, guy, calm down. This babe say you knack her, give her belle. Number one. Number one. You give her belle or you no give her belle? I no give her belle. You no give her belle? I no give her belle. Fine girl, you dey hear wetin he dey talk? I dey hear now. I dey hear am. I go do wetin dey my mind now. You no fit. You get mind? Oya now. You get mind? No worry. Abeg, una calm down. Na, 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 you go see am. Everybody go. Na, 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 you go see wetin I go do you. Na, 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 na. You go dey beg. Guy, calm, shift, shift, abeg, shift. You don dey fear me small small o. No dey, no, see, I dey very soft hearted. Make una no dey make me fear. Wetin happen now? I come here for another thing. Na, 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 na. I go do wetin dey my mind. You go see am. No do am anything, abeg. I go do am. No, you no get mind. I tell you say you no get mind. You wan carry me play, abi? You wan carry me play, abi? Me, Akaba girl. Akaba from Akaba. I go show you say I be Akaba girl. Na, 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 na. No worry na. I go show you. Just wait, just wait. I go show you. No, no, nothing she fit do. So you come tell this girl, I make you call me, come outside. This stupid girl. No worry na. I go show you na. Jesus, Jesus, Jesus! Wetin you do, madam? Hey, you don turn me to stone just now. Wait, wait. Abeg, abeg in the name of God. Abeg in the name of God. Shey you dey deny the belle wey he give me? Wetin be the, how much you need? How much you don spend for the belle? Wey, I go give you back the money. How much you don spend? I don go borrow like 50,000 naira. 50,000 naira. Yes o, I don go borrow money. Hey, abeg, turn this man to human being. Sef, he no wan give me. I no make me don go borrow money from people hand. I wan take pay am. Oh yeah, you don do. Abeg, just turn am back to human being. I go give you the money. You just follow me. I no carry my transferring phone now. My mobile app dey my other phone. Abeg, just turn am back to human being. I go give you the money by myself. Abeg, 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 abeg. Yeah, abeg. Na because you talk o. Abeg, thank you. Na because, and that money you go give me o. Na because you talk am o. If not, make it just remain like that o. I go give you. I go give you the money. So that next time you no go give woman belle, dey deny am. Na because you talk o. I go give you the money, abeg. Turn am back to human being o. I never meet this kind case before, abeg. Oya na, turn am, abeg. Because of you o, na im make o. If not, I be Akaba girl. Dem no dey carry Akaba girls dey play. Abeg. Dem no dey try us. Make you no try am again. Abeg. Na because of you o. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, thank you very much. No dey beg you o. You need to beg this woman. Abeg, no, forgive me, abeg. I for don remain you there, if for just dey like that. If not for this good man. Abeg, abeg. For just dey there. You don, thank you very much. God go bless you for this thing wey you just do now. Guy, get up, get up, get up, get up, get up. If you reach house, just kneel down, dey thank your God. If you know wetin you turn to just now, if you no dey even dey yourself, if you no go dey, dem dey tell una young people, do things right. I be dey beg you since, accept the responsibility of this thing wey you do. You just dey here dey jike since, dey ginger. Now see the result. Just thank your God and thank this lady. Thank you very much. You go follow me go my house now. I go transfer the money. You say na 50,000, abi? Yes, sir. I go make am 60,000 for you. Thank you, sir. I go make am 60,000. Don't worry. Every month, just come dey meet me. Okay, sir. One, I go, oh God. You no try o. You no try. You no try. Thank you very much, eh? Thank you, sir. Guys, una don see this kind matter before? Since wey I dey solve matter for this life, I never meet this kind case before. Una see wetin just happen here na, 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 na. See, madam, no worry, yeah? I go take care of this thing. If we reach house now, I go just transfer the money give you. Abeg. Guys, this matter never finish o, but we don try settle and reach some extent, you understand? Guy, make you sef go tell your uncle or your aunty, anybody wey you dey stay with, say see wetin happen, so that una sef go know it, because I go come again. In 2 months time, I go come again when this belle don dey big small. I go come again. We go settle this thing amicably. This case must be settled amicably. You understand? So for now, I go give her the money wey she say she don spend. Make you sef go dey prepare for your side. You understand? You don turn to man now. You don turn to man like this. Other youths for there, make una dey know, make una dey reason before una go go do anything. Make una dey know, make una dey sure say una don reach to take responsibility of wetin una dey do. See, no be to open leg do anything o. Make una know wetin una dey do. My mouth don, they don blow my mouth like this for matter wey no concern me sef. You understand? But nevertheless, we go settle matter. So make we dey go, make we dey go, make I dey go, make I go give you the money. Guy, go tell your auntie abi your uncle, abeg. Ah ah, this matter na wa.